Sean yw'r main man, achos fe sy'n mwy cerddorol. Mae fe'n neud gradd yng ngherddoriaeth a popeth, so mae fe'n gallu trefnu gitars a fath o beth mae pobl yn chwarae, achos ni'n gwybod dim byd am gitars, ond ni sy'n fel cyfansoddi'r alaw ei hun ar geiriau. Os ni ddim yn offi rhywbeth, all ni newid e, neu roi syniadau mewn i rhywbeth. Ni heb mynd ati fel grŵp merched, ni wedi mynd ati fel grŵp o ffrindiau sydd eisiau cael laff a wneud gigs a wneud arian hefyd. Ond sa'n cynnig sy'n fel sidan a pethau fel yna. Ni'n cael wneud i bobl feddwl, o, llai wneud hynna, fel merched, o, llai wneud hynna, jyst fel bechgyn. Oedd chwydeg yn briliant, achos oedd y merched, oedd gyda nhw fath o delwedd gwahanol wedyn sydd gyda merched nawr, achos fel ni ddim yn offi pan ni'n mynd ar llwyfan y pethau bod bechgyn yn gweiddi pethau allan i ni, sydd ddim yn neis iawn. So ni ddim eisiau dweud ar sledu, ond gyda'r chwedegau, oedd nhw'n fel syncro merch, nhw'n gyn dawnsio gyda gilydd y popeth. A dyle mwy o hwnna ddigwydd nawr, fi'n meddwl. Digon o merched gael. Falle oedd merched yn y chwedegau, gyda'r delwedd yma fod yn dwp. Mae hwnna rhywbeth i wneud gyda'r ffordd oedd pobl yn meddwl pryd nawr, bod merched ddim mor dda ddynion. Fi'n gobeithio bod e ddim fel yna nawr o popeth, achos... Wel na, dwi ddim gobeithio. Mae'n lot rhoi fechgyn edrych yn slopi ar lwyfan, a chwarae'n fwy slopi, ond... Mae'n anodd iawn i ni ymarfer, felly mae'r cerddoriaeth ddim mor dda gallu fe fod, ond rhan delwedd a ffordd i'n edrych ar lwyfan, mae'n rhaid i wneud impression dda ar y bobl, ar y gynulleidfa. Achos maen nhw'n barnu chi... Wel, maen nhw'n barnu chi yn fwy na bys nhw'n barnu rhywun arall achos chi lan o'r lwyfan a maen nhw'n meddwl bod chi'n meddwl bod chi well yn nhw. Chwarae'n fyw yw'r peth gorau amdano fe, fi'n meddwl. Yn fod yn grŵp, achos chi ar y llwyfan, a mae jyst pobl yn dawnsio chi. Fel gig cynta ni, o'n i mor nerfus popeth, o'n i'n mynd y tŷ bach, ti a 10 gwaith cyn mynd ar y llwyfan yn popeth. A ni'n meddwl, mae pawb jyst yn mynd i sefyll yna, ni jyst yn mynd i sefyll ar y llwyfan, fel darllen neu rhywbeth yn gwasanaeth, neu rhywbeth fel yna. Ond mae jyst y teimlad o pobl eisiau dawnsio i chi yn amazing. Mae'n rhoi buzz. A mwy maen nhw'n dawnsio, gwell chi'n mynd, a chi'n mynd caru dwy wedyn, a mae'n briliant. Amazing.